Hola, buenas tardes. Hoy quiero dar un testimonio de un producto que me ha servido muchísimo. Yo creo que como yo, hay muchos de ustedes que nos ha dado esa virosis de la gripa y la tos seca. Yo llevaba más de 20 días con una tos seca que no se me había pasado ni tomándome, yo creo que las pastillas más caras ni el jarabe más caro que había para la tos. Mi amiga Mayra me recomendó tomar Metis. Miren, esto y tomarme esto. Les cuento, en 3 días que llevo tomando, 3 días, mi tos desapareció. Era en las noches yo no podía dormir. Era, mejor dicho, impresionante. Pero al día de hoy es mi tercera bebida con agua calientico. Mezclo los 2 sobres, me los tomo, lo pueden hacer cuando se vayan a acostar y me dirán ustedes cómo se van a alentar. He escuchado a varias personas que tienen esa tos y quiero compartir de verdad los remedios que sirven. Mire, fuera de eso, es un producto que es muy rico, es como un té. Así que no duden en preguntarlo. De verdad, de corazón, se lo recomiendo. Pueden escribirme y les digo dónde los pueden encontrar.